Ibunya kan kena kanker. Dia mau pergi berobat ke negeri Belanda. Nah, habis nikah aja dia mau pergi ke sono. Si Jenap mau diajak. Nah, gua aja mau ngikut. Kapan lagi gua keluar negeri? Mumpung gua punya besan orang kaya. Eh, lama amat dia di situ juga ya. Bentar lagi nih lo, mak tua udah mau selesai. Mau selesaiin berapa bukunya? Jadi ngiler pengen cicipin. Eh, ini lu yang hamil, lu yang ngidam. Ya ndak apa-apa toh, mak tua. Iya, aku pernah ngomong sama Atun. Tuh nanti kalau kamu bunting, aku yang ngidam boleh ndak? Ndak apa-apa, mak tua. Eh, lu jangan sembarangan aja ngomong. Enak aja, kalau iya apa gimana? Ya kalau iya kan menandakan kalau aku tuh cinta sama si Atun toh. Tapi melintir nanti lo, rasain. Alah, nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Ini cukup nggak piringnya? Ya udah, mari sini. Piring satu lagi? Iya, satu lagi. Cepetan. Cicipi satu. Jangan, nah. Aduh, enak tenan mak tua. Ini baru bumbu sip, sedep, pedesnya terasa. Makanya siapa dulu dong yang ngulek? Makanya ngkong lu cinta sama gua. Dia nggak tahan sama ulekan gua. Ya, nggak terbuka semuanya. Iya, Tun. Itu tandanya lagi ngidam, Tun. Nggak apa-apa, bentar lagi juga lu biasa. Atau gini Atun nggak mau aja deh, Nya. Jangan makan yang tadi. Sisain nanti mak gua ya. Nah, udah. Semuanya buat dia. Udah sambilnya. Ntar bikin lagi, dikasih dia. Awas makanin. Ya. Tun. Nih, rujake. Sedep. Bumbunya gitu sih, Mas. Udah toh, dicicipi dulu, enak toh. Enak. Ah, mau tak makan enak kok. Coba toh. Ayo, dulu. Tadi minta rujak, sekarang muntah-muntah. Padahal sedep loh maknya. Orang ngidam itu macem-macem, Mas. Bentar ya, Ye. mau lihat si Atun dulu. Iya. Muntah lagi dia, Nya? Iya tuh, Dul. Emangnya hamil beneran sih? Iya, kelihatannya segitu, Dul. Ya kalau gitu periksa ke dokter deh, Nya. Kalau emang hamil bener kan dia mesti hati-hati dong. Ini rencananya ntar sore mau diajak periksa ke dokter, Dul. Ya udah, Dul cari Bang Mandra dulu ya. Iya deh. Iya, Dul. Kalau ketemu si Mandra, ngomong pelan-pelan deh sama dia. Kesian tuh nyaro dia kalau begini terus. Iya. Yuk. Dul, kalau bisa sebelum lu nikah sama Sarah udah beres. Iya. Dul jalan dulu. Iya deh, hati-hati ya. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Salam. Ada. Lu mau pergi, Dul? Iya, mau cari Bang Mandra. Emangnya Mandra kemana? Mandra kerja. Ih, ada apa nih? Gua kesini mau ngundang, lah. Ngundang apaan? Duduk dulu yuk. Nggak usah deh, gua nggak lama. Gua belum muter-muter ngebilangin saudara. Ayo lah, Bang, ngomong. Bengong. Begini, lah, Dul. Sebelumnya abang minta maaf ya, karena nggak bisa ngebantuin si Dul ngelamarin orang. Kemarin abang udah ngomong sama Dul semuanya. Iya. Semua alasannya udah ngomong, ya kan Dul? Iya udah Dul nyampein ke Nya. Iya Bang, nggak apa-apa kok. Saya ngerti. Kita udah minta tolong sama Bang Idrus. Malah semuanya sekarang udah beres. Alhamdulillah deh kalau begitu ya. Encang seneng bener ngedengernya. Nah, Maksud kita datang kemari nih, lah, Dul, kita mau ngundang. Mungkin si Jenap lebih dulu nikahnya dari elu, Dul. Maksudnya apa, Bang? Iya nih abang, ngomongnya sih bertele-tele. Kelamaan nih kita berdiri, kakinya pada pegel. Gini lah, Dul. Si Jenap mau nikah sama calon lakinya tuh si Hendri. Kedatangan gua ke sini, gua mengundang lu. Kalau bisa ya lu dateng. Udah minggu depan ini nih. Nggak bisa ya nggak apa-apa. Yang penting kan gua udah ngasih tahu lu, lu nggak kesalahan. Iya nggak, Bang? Iya. Kok ngedadak sih, Pak? Bukannya mendadak lah. Rencananya sih udah lama. Cuma si Jenap baru ngejawab sekarang lamarannya. Pak, itu juga permintaan orang tuanya si Henry. Ibunya kan kena kanker. Dia mau pergi berobat ke negeri Belanda. Nah, habis nikah aja dia mau pergi ke sono. Si Jenap mau diajak. Nah, gua aja mau ngikut. Kapan lagi gua keluar negeri? Mumpung gua punya besan orang kaya. Insya Allah Jumat minggu depan. Cuma nikahnya doang lah. Kalau pestanya ntar nungguin mereka pulang dari Belanda. Undangannya cuma kita-kita aja, keluarga yang dekat. Nah kalau bisa lah, dateng ya. Insya Allah, Bang. Lu juga Dul, dateng ya Dul. Insya Allah, Cang. Iyalah, gue cuma ngomongin itu aja. Ayo Bang kita pulang. Kok buru-buru aja? Belum juga minum. Dan kali aja Dela, kita masih mau keliling ke rumah saudara-saudara yang lain. Iya lah, ayo Bang. Bener nih ya. Jangan lupa ya, kita ngarepin banget nih pada bisa dateng nih. Ya. Insya Allah. Insya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa lu, Dul? Gak apa-apa. Udah lu. Yaudah. Iya, benar. Ya. Sore, Mbak. Selamat sore. Benar ini alamatnya Ibu Siti Yena? Iya. Maaf, ini ada surat. Tolong tanda tangani, tanda terima. Oh iya. Makasih ya, Kak.